Evet arkadaşlar, şimdi Suzuki Vitara 2016 multimedya'nın arkasındaki kabloların hepsini topladık. Topladığım zaman düzenli bir şekilde ve göstergenin arkasında ses yapan kablolar bunlar. Bir tanesi GPS kablosu, diğeri de herhalde hoparlöre giden, Twitter'a giden kablo. Şimdi bunlar ses yapıyor. Bir de bir ses yapan bir husus daha var. Bu da yabancı forumlarda yazıyordu. Şurada şöyle sıcak hava borusu var. Yandan şuradan sıcak hava çıkışı için gelen kısım. Bunu şöyle yaptığınızda bakın bir ses geliyor. Bakın. Bunu elimi soktuğumda şu tam arka tarafında şu plastiğin köşesinde şurada bir sünger var. Ses yapmasın diye buraya sünger koymuşlar. Ama altındaki yere tam yani şunun altındaki yere koymamışlar. Orada bir parça koyduktan sonra ses gidecek. Bu zaten çok kolay çıkıyor. Hemen kenarlardan çektiniz mi geliyor.